Bien bonzour lezami, alor mo espere ki zot bien. Alor la, nou pe vini avek enn inkrwayab nouvel. Ki ete sa? Kot coach Mamoud Tribeca, samdi le 28 oktob, nou pe met enn mega promosion. Mem pa enn mega, me se enn triga promosion. E wi, to pe gagn lorye ki pe vinn 25 roupi, matla 300, to pe gagn promosion lor sofa, lor telefonn e plizier zot prodwi. Alor, nou donn twa randevou samdi le 28 oktob kot coach Mamoud Tribeca. E sirtou, vinn boner pou vinn bar to plas parski first come, first serve. E sirtou, pa bliye, coach Mamoud la pou fer twa plezir. Coach Mamoud, your home is here.